Нацийы размӕцыд ӕмӕ хъомыс сӕйраджыдӕр бӕрӕг у йӕ аивад ӕмӕ культурӕ цас размӕцыдысты, уымӕй. Сӕ фӕрцы зыны адӕмы цардуаг, сӕ ивгъуыд ӕмӕ фидӕн. Уымӕ гӕсгӕ алы адӕмыхатт дӕр тырнынц сӕ национ хӕзна, сӕ культурӕ размӕ кӕныныл, нӕ ауӕрдынц сӕ тыхтӕ ӕмӕ фӕрӕзтыл. Махӕн, ирон адӕмӕн сӕ фыдӕлтӕй тынг хъӕздыг культурӕ баззад, ӕмӕ сын нӕ дуджы дӕр аккаг фӕдонтӕ ис. Абон мӕ зӕрдысӕр адӕмон нывгӕнӕг Челӕхсаты Магрезыл у. Челӕхсаты Магрез сагӕйдӕр у адӕмон нывгӕнӕг, ӕмӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ адӕмон та уымӕн ӕмӕ ӕппӕты бӕрзонддӕр ӕмвӕзад нӕ дӕсныйады у фӕлгонцы фӕрцы. Адӕмы зӕрдӕтӕм зӕрдӕйӕ-зӕрдӕмӕ бавналын ӕмӕ йын уый бантыст тынг иттӕг хорзӕй. Мӕ уымӕ гӕсгӕ адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг ссардта йе сфӕлдыстад. Аивад хорз зонын. Мӕ кӕддӕриддӕр, кӕдфӕнды дӕр йӕ нывтӕ мын адӕймаг куы фӕкӕсын байдайа ӕвзонг художниктӕ, мӕхицӕй зӕгъын, алыхатт дӕр мӕхицӕн цыдӕр райсын байдайын. Ахуыр кӕнын сӕ нывтӕм гӕсгӕ, хистӕр фӕлтӕры художникты нывтӕм гӕсгӕ. Мӕ кӕд афтӕ зӕгъон, буквально махуыргӕнӕг нӕ уыди, уӕддӕр аивадыл схъомыл дӕн ӕмӕ мын куыд ахуыргӕнӕг уыцы бынаты лӕууы. Челӕхсаты Магрезы сфӕлдыстад ирон аивады стыр бынат ахсы. Чысыл хъӕуӕй рацӕугӕ, уый йӕ аивад скодта бынтон бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ. Ӕмӕ мӕ бон у фидарӕй зӕгъын, ӕрмӕст Ирыстонӕн нӕ, Хуссар ӕмӕ Цӕгатӕн нӕ сгуыхт нывгӕнӕг. Канд Уырысӕн дӕр нӕ, фӕлӕ ӕгас дунейыл дӕр йӕ ном айхъуыст ӕмӕ ӕгас дунейы дӕр ын саргъ кодтой йӕ диссаджы аивадӕн. Фӕнды ма мӕ банысан кӕнын, зӕгъӕм, йӕ хуызфыссынады уый кусы алыхуызон жанрты дӕр: портрет, натюрморт, зӕгъӕм, алы боны сӕрдӕй сисгӕ нывтӕ дӕр ын ис, нӕ ирон ӕгъдӕуттимӕ баст, нӕ историимӕ баст нывтӕ. Ӕмӕ фӕлӕ йын уӕлдай ахсджиаг бынат мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ахсы пейзаж. Ирыстоны къуымтӕ ӕмӕ канд Ирыстон нӕ, фӕлӕ сӕйрагдӕр уӕддӕр фылдӕр йӕ райгуырӕн къуым, йӕ хӕхбӕсты нывтӕ иу нывӕй иннӕмӕ сӕ лирикон фӕлгонц нывӕнды. Ӕмӕ стыр бынат ахсы пейзаж йӕ зӕрдӕйы дӕр нывгӕнӕгӕн. Художник уа, зарӕггӕнӕг уа, уӕлдай нӕу, аивад хъуамӕ хицӕн кӕна ӕндӕр художникты аивадӕй. Ӕмӕ кӕдфӕнды дӕр кӕмфӕнды дӕр куы ӕмбӕлын байдайон йӕ нывтыл, уӕд ӕй алыхатт дӕр базонын байдайон, хай у йӕ Челӕхсаты Магрезы къухӕй арӕзт ныв, эскиз уа, фӕуӕд картинӕ уа, алыхатт дӕр ӕй адӕймаг базонын байдайа ӕмӕ мӕмӕ афтӕ кӕсы, мӕ уый тынг ахсджиаг ахсджиаг миниуӕг у. Рох кӕнын нӕ хъӕуы курдиатджын гоймӕгтӕ дӕр адӕм кӕй сты. Уымӕ гӕсгӕ сын ис ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ миддуне. Сӕ алыварс адӕмӕй хицӕн кӕнынц ӕрмӕстдӕр уымӕй, ӕмӕ ӕхсӕнадон цард уынынц ӕмӕ ӕмбарынц арфдӕр ӕмӕ йӕ ӕвдисынц се сфӕлдыстады. Челӕхсаты Магрез дӕр рацыд Ирыстоны нывгӕнджыты куырдадз, Цхинвалы нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндонӕй. Тырныдта сфӕлдыстадон бӕрзӕндтӕм ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр бакодта 69-ӕм азы бацыд Петербургы Репины номыл хуызфыссынад, скульптурӕ ӕмӕ архитектурӕйы институтмӕ. Нывгӕнӕгӕн ӕппӕты бӕрзонддӕр дӕсныйадыл нымад цӕуы дӕ хъуыдытӕ ӕмӕ дӕ, зӕгъӕм, дӕ уды змӕлд цыдӕр фӕлгонцы фӕрцы даивад чи уыны, уымӕ баввахс кӕнын ӕмӕ йын ӕй бамбарын кӕнын. Ныхас кӕнын нӕ бон нӕу ӕмӕ йӕ Равдисынӕн та хъӕуы сфӕлдисын цавӕрдӕр фӕлгонц. Мӕнмӕ гӕсгӕ, адӕмон нывгӕнӕг дӕр уымӕн хуыйны, ома адӕмы зӕрдӕтӕм арфдӕр чи бавнӕлдта йӕ аивады фӕрцы, уыдон сты ӕцӕг адӕмон нывгӕнджытӕ. Ӕмӕ сӕ хыгъдмӕ хауы Чилӕхсаты Магрез дӕр. Афтӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ ис бирӕ гениалон художниктӕ ис Ирыстоны дӕр. Фӕлӕ уый куыд мӕмӕ гӕсгӕ адӕймагӕй дӕр фӕсӕмбойдау. Ис адӕм, кӕдонӕн амонын мӕнӕ хуыцауӕй лӕвӕрд вӕййын байдауы. Они могут и вдохновлять, и легко передавать свои знания и умения. Зонынчӕй. Фӕлӕ вӕййын байдау бирӕ профессионалтӕ, ӕмӕ у тынг гениалон, фӕлӕ бӕргӕ фӕндгӕ дӕр фӕкӕнын байдау бацамонын, фӕлӕ уыцы талант нӕ вӕййын байдау. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Магрезмӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ куыддӕр фӕлмӕн лӕг у, ӕмӕ адӕймагы зӕрдӕ сразу йӕ айсын байдау, ӕмӕ общий взаг им ӕнцон вӕййын байдау ссарын ӕмӕ йын йӕ амонд ӕнцон у бамбарын. Ӕнӕфӕллайгӕйӕ ӕмӕ хъаруджынӕй кусы алыхатт дӕр. Рӕстӕг ӕмӕ йыл дуг не ндавынц йӕ куыстхъомдзинадыл. Уый тынг зынаргъ у ӕмӕ нывгӕнӕгӕн у стыр амонд. Ӕз мӕхи дӕр нымайын Магрезы ахуыргӕнинагыл, уый тыххӕй мӕ иттӕг фӕзминаг у. Мӕхи студенттӕн дӕр, мӕхи ахуыргӕнинӕгтӕн дӕр ӕй цӕвиттонӕн хӕссын, аивадмӕ ахаст цавӕр хъуамӕ уа, куыстхъомдзинадӕй ӕмӕ йӕ сӕрдмӕ ӕргомдзинадӕй, йӕ алы нывы дӕр, йӕ ахорӕнтӕй, йӕ райзаст сфӕлдыстад алкӕмӕн дӕр у цӕвиттон. Куыдӕй фӕнысан кодтон, афтӕ нывкӕнынадӕн ис хъомыладон хӕс. Магрез йӕ нывты фӕрсы шы уарзондзинад ӕвдисы, шы фӕлгонц сфӕлдыста Ирыстонӕн. Уый ӕнӕмӕнгӕй дӕр сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕтӕм бавналджын ӕмӕ сын ӕй райгом кӕнджын сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинад, аивадмӕ уарзондзинад, рӕсугъддзинад, ӕрдзы рӕсугъддзинадмӕ уарзондзинад. Мӕ уымӕн аргъ нӕй. Магрез архайы алыхуызон жанрты. Ис ӕм фенӕн пейзаж, натюрморт, портрет ӕмӕ сюжетон-тематикон нывтӕ. Ӕдзухдӕр агуры ногдзинӕдтӕ. Йӕ куыстыты сӕйраг бынат ахсы Ирыстон ӕмӕ йӕ адӕмы истори. Стыр хайбавӕрд бахаста национ пейзаж нываивады фӕрцы раразмӕ кӕныны хъуыддагмӕ. Челӕхсаты Магрез у нӕ дуджы ирддӕр нывгӕнджытӕй сӕ иу. Дыууын азы фӕкуыста Ирыстоны цӕгат хай Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл паддзахадон академион театры. 120 спектаклӕй фылдӕртӕн скодта декорацитӕ. Уыдонӕн сӕ фылдӕр хаст ӕрцыдысты Ирыстоны сценӕйы культурӕйы сызгъӕрин фондмӕ. Сӕ нымӕцы Чермен, Дауыт Сослан, Гамлет, Фатимӕ, На дне, Зӕххон хуыцӕуттӕ ӕмӕ ӕндӕртӕн. Магрез у театралон архайджыты цӕдисы уӕнг. У ма Советон Цӕдисы Станиславскийы номыл паддзахадон премийы лауреат дӕр. Тынг арӕх сын вӕййы равдыстытӕ Уӕрӕсейы ӕмӕ фӕсарӕнты. Нӕ уарзын нывгӕнджыты кӕрӕдзимӕ барын, зӕгъӕм. Йӕ аивад мӕхимӕ дӕр тынг арф ӕвналы. Уый тыххӕй мӕ йӕ ӕрдзы фӕзындтӕ ӕз уынын Ирыстонӕн йӕ симфони, куыд мӕ бон ын йӕ аивад абарын у музыкӕйы, музыкӕйы зӕлтимӕ, зӕгъӕм. Ахӕм аив ӕмӕ лыстӕг ӕнкъарӕнтӕ райгуырын кӕны зӕрдӕйы. Йӕ нывтӕм ын куы кӕсӕм, уӕд адӕймаг фенын байдауы йӕ сӕрды отражение. Мӕнӕ нӕхи быт схонӕм ӕви. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъын байдауын, как машина времени. Ӕндӕр нывтӕм та куы бакӕсӕм, уӕд цыма в машине времени вӕййын байдауӕм, ӕндӕр рӕстӕг мӕнӕ ахӕссын байдауын чи нывтӕмӕ. История дӕр цыдӕртӕ базонын байдауӕм, чи сӕ нӕ зоны, уый. Ӕндӕр адӕм чи сты, уыдон та сӕ ныв, йӕ нывмӕ, йӕ нывтӕм гӕсгӕ базонын байдауынц, Ирыстон шы у, ирон адӕм сӕмӕй сӕрынч, шы сӕ тыхсын кӕны, сӕ быт куыд арӕзт у, уый. Тугъанты Махарбег Цӕгаты дӕр ӕмӕ Хуссары дӕр шы фидар бындуртӕ ӕрӕвӕрдта. нывкӕнынады традици. Уыдоны фӕдонтӕй сӕ иуыл курдиатджындӕр ӕмӕ зындгонддӕр у Чилӕхсаты Магрез. Йӕ традицитӕ ӕмӕ ӕппӕты хорз миниуджытӕ сын ныууагъта Махарбег. Уыдон парахат кӕны ӕмӕ сӕ дарддӕр кӕны. Магрезы уӕлдай ӕнтыст уый мидӕг ис, ӕмӕ 1974 азӕй фӕстӕмӕ кусы Ирыстоны цӕгат хай нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны ӕмӕ цӕттӕ кӕны сфӕлдыстадон ног фӕлтӕртӕ. Ӕрмӕстдӕр Магрезӕн бантыст Ирыстоны фыццаг профессионалон театралон нывгӕнджыты курс рауадзын. Ӕрмӕст уыцы ахсджиаг хъуыддаджы тыххӕй дӕр Челӕхсаты Магрезӕн хъӕуы цардӕгасӕй цырт сӕвӕрын. Магрез ахӕм уӕрӕх у йӕ архайд. Ӕмӕ мӕ бон ыл ахъуыды кӕнын дӕр нӕу, ӕмӕ уый йеддӕмӕ театралон куыст йеддӕмӕ ма сарӕзтаид. Уый йӕ рӕстӕгӕй гӕн йӕ фылдӕр хай кусгӕ кӕны. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ йӕ фӕндӕгтӕ дӕр тынг уӕрӕх сты. Магрезӕн йе сфӕлдыстады ӕппӕты фыццагдӕр ӕмӕ ӕппӕты сӕйрагдӕр миниуӕг у Ирыстонмӕ уарзондзинад. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, зӕй зӕгъӕм, никуы фӕхатыдтӕн ӕмӕ Цӕгат ӕмӕ Хуссар хицӕн кӕны. Уый у ӕцӕг уарзондзинады цӕвиттон. Ӕмӕ уарзондзинад райдауы чысыл къуымӕй, чысыл гӕсӕй Ирыстоны Ирыстонӕй. Уӕд сӕ уарзондзинад ныххӕссыдис ӕгас дунейыл дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый мидӕг у йӕ ӕппӕты ахсджиагдӕр миниуӕг йе сфӕлдыстады. Ирыстонмӕ уарзондзинад райхӕлдта уыцы фӕлгонц йӕ алы нывы дӕр. Йӕ историмӕ, йӕ ӕрдзы фӕзындтӕм. Алчидӕр джы ссарджени йӕ уарзон бынат, зонгӕ бынат ссардженис йӕ нывты. Если творец, если художник часть себя в свое произведение не будет привносить, кӕд уд нӕ уӕзы, уӕд хъӕрдӕр ма офтӕ Йоиводы офтӕ тынг нохъӕр вӕййын бойдоы. Могрезӕн кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый ис. Искусство лечит души. Ӕмӕ Могрезы нывтӕ дӕр куы сӕм фӕкӕсын бойдоын мӕхӕдӕг, уӕд кӕд если у меня, допустим, тревожное настроение или неспокойно на душе, уӕд ын йӕ нывтӕм куы фӕкӕсын бойдон, уӕд чызг дӕр хъомджинад ройсын бойдон. Ӕмӕ мӕ хъуыдытӕ дӕр кӕмдӕр сӕ бынӕтты рбодын бойдонч. Мӕ мамӕ уый дӕр гыццыл ну, немаловажная вещь, если не сказать, что одна из основных функций художника и произведения, в принципе, произведения, которое создает художник. Магрезы куы нывтӕ фенӕн ис Иугонд Штатты, Япон, Итали, Франц ӕмӕ голландиаг коллекционертӕм. 2007 азы Челӕхсаты Магрезӕн лӕвӕрд ӕрцыд Уӕрӕсейы адӕмон нывгӕнджыты кадджын ном дӕр. Магрезӕн бирӕ хорзӕхтӕ ис, фӕлӕ йӕхӕдӕг йӕхицӕн иууыл стырдӕр хорзӕхыл нымайы, йӕ бон кӕй у йӕ адӕмӕн лӕггад кӕнын. Фидарӕй йӕ уырны, Ирыстоны хуссар хай та ногӕй кӕй суыдзӕн культурӕйы артдзӕст. Мӕнӕн Магрез у иттӕг хорз цӕвиттон, куыд нывгӕнӕг ӕмӕ фыццаджыдӕр та куыд адӕймаг, иттӕг хорз дӕнцӕг. Алкӕмӕн дӕр мӕ бон у зӕгъын ӕмӕ йӕхи уымӕ раст кӕна ӕмӕ уымӕ бара. Сфӕлдыстады мидӕг ӕнӕзивӕг ӕмӕ йӕ куыст чи уарза, ахӕм адӕймаг. Ӕнувыд аивады куысты. Я бы с удовольствием понаблюдала за процессом его работы. Просто понаблюдала. Шамайджи махишан исторойстой. Куыд адӕймаг, афтӕ Магрез у ӕппӕты хорз миниуджытӕй дӕр ӕххӕст. Ӕцӕг ирон нӕлгоймаг ӕмӕ зӕрдӕхӕлар, хъӕлдзӕг, сӕрдмӕздӕхт. Ахӕмӕй йӕ зонын. Мӕ зӕрдӕ йын зӕгъы бирӕ азты нӕнизӕй ӕмӕ зӕрдӕхъӕлдзӕгӕй сфӕлдыстадон архайд кӕнын ӕмӕ йӕхи фӕндиаг уӕд иуылдӕр. Thank you.